Nungay dila ni hamu na pugos. Na holan mangalang gulamo mungkin. Na buwi mo siya kembali tu na makorek-korek minyak jelanta. Adong di sisa-sisa ni robot-robot ni gulamo. Adong kan? Iya, unang paleduk tanganmu sebenarnya boharos ni. Dang na menyebar-nyebarkan yang manginang daw. Ngului songonido na moraipe jok-jok do gersang pikiran na sasape so diingot na adok kepeng na. Jadi sotung olo hita dang marlas ni roha alannya ha. Parsatong kinado portibion 2-3 ya. Parsatong kinado portibion tu surgoido hita dah. Jadi ala parsatong kinado portibion bahasa pola stresau. Ido benna judul nai nak kaning marlas ni rohama ala di tonga-tonga tado di bata. Apapun masalahmu inang, baik na poso do hita sudia kaama nang paciun do neng paciu kian ne baru kerejo do ne baru golong acada otik. Sotung adong dah ikon ho marlas ni roha ai pikiran odo anggo sumber ni sahid. Molo mampu duau secara kristenon marlas di roha dang boto on di jolma marhepeng duau manang dang dak kepeng na mangatur sude.